Chwrai achaiya sani khenta bwsa subui tonkha kaise, mane subui tonmaya hinwi sao bui baksa, hinkhe suda summan sumaya. Hello guys, hano halam sogo norokno teisa ani kwtal channel o. Bahai tongbai, kha khaino joto kaham tongnai hinwi, ang khai to motamuti kaham no tabuk khe, tabuk bolte tini ta, tini khai to kaham no. Hinkhe video rok riya baluk suka. Norok kisa support khaidi guys, dati dati 1K kari rwdi, bwkha tongthokya wng tongkha ani channel kwtal o, mane 1K kajak ni bagwi nai. Hinkhe tabuk bazar thangna kho, nogo kebo kwrwi, ang no hati ma khainai. Hinkhe bazar thana hinwi ready rok lai paijak. Tini bwkhanai o hairband bai khama bagwi no bo wng tongkha. Rammani guys, pura mwkhang rok lok tongbai kha. Tabuk bazaro thana hinwi okhorjak, abo se toi chukul paiya kho, hwnkhe ba bono naisingwi ma tongo. Nok ganani dogano no thanai, hwnkhe ah jaga joto mui manthok bwla. Haini bagwi ang khe kisa video rok bo khaiya baluk kha hinwi nai video khlai tongmani. Hwnkhe baksa borok ano comment khaio, "Bai, nwng tamoni bagwi aswk mane filter rok rwi video khai?" hinwi. Ani camera se omo hai guys. Norok filter rwi khaio hinwi uansugwi tongkha na. Hwnkhe ang oro sai saichung no mane o filter rwo hinwi samani kokno muitu manai nai mwnwi tongo. Hwnkhe chini nok rok hamya guys, norok comment hamya rok ta khaidi. Nok tangmani tang paiya kho, hwnkhe tabuk haino kwtha nogo no ma tongo, naina khe pura nok pura school hai khe tangjak kotorma khai. Tinta room no, tinta room phano mane mar khe tor kha ta obo. Hwnkhe norok naina muchung khe comment khe sadi, home tour rinai. Hwnkhe hamya phano je norok demand khaimani abono puron khainai ang. Hwnkhe ulo paikha khe bo nokno phunukgano, nokno phunukya bo tei sabono phunuknai ba hai diba na. Hwnkhe naitongdi eko lipstick naidi, ang filter rijakya, ani lipstick real real no, hwnkhe norok comment khaio je wngko filter rwo hai rwo hinwi comment khaio, omo bagwi ang bo nai naikha ani mobile to pura kwbai sido, pura ekdom kwbai, ang nukya kaham khe, haino camera khaio aswkno. Hwnkhe kaham khe naijakya ta ang. Hwnkhe tini nai naimani hwnkhe kunu atwi ya, lipstick phuljak hwnkhe lipstick phuljak no nukjago. Hwnkhe norok comment ta khaidi, hwnkhe tabuk thangna kho bazaro, thangwi tamo tamo painai tamo tamo paiya nokno phunukgano. Hwnkhe tini to masono kwrwi, tini aswk mui paiya, haiphano naigana tamo paijano bazar thangya khe saimanya ta. Hwnkhe tabuk dogano phaimani se wak bahan nugwi riwi nai chana muchung thangkha. Hwnkhe wak bahan 200 taka nasinai, borok to kwrwi, chwng char jona chanai bwla. Abo se buphang mamang nai naigadi yang toi, hwnkhe wak bahan sai tongo, bobo nanai naya, hwnkhe 200 taka no nasinai. Emne wak bahan to kaham no mo, hwnkhe tabuk hwnkha khe chwng hati rok khaiya kho painai. Camp gana o daily daily tiffin chamani jaga o phaijak. O jaga o hwnkhe tiffin rok mar khe thogo, hwnkhe yang ani toi khe naidi cherai bwsa hai bo chip rok se chai tongo. Hwnkhe obono bono ang video khai tongo. Hwnkhe oro camp phano mane camp kwrwi kha ta oro, mane camp sari thangkha. Oro borok kwrwi kha ta, kaisa kainwi phaio waisa wuisu, haiphano tabuk khe to kwrwi, hwnkhe o jaga tabuk chwng tiffin nana bagwi naisingwi tongjak. Hwnkhe tabuk nogo thangwi manlaisu, tei tamo tamo paikha nokno phunukgano, hwnkhe tini eko paithumani khe eko yang khe to mo khe to tiffin, tiffin khe to tinta tukha. Hwnkhe yango hwnkha khe mo hwnkha khe lebu tei rosun tei piyaj tukha ta. Wak bahan chanai khe lebu kwrwi hwnkhe tokhlai sao. Hwnkhe oro hwnkhe to khundro bui tujak, obo chakumara chanani hinwi nai, haphang tini chaliya chakumara. Obo khe wak bahan khe tei yang obo thalik twi phaimani 10 takani. Nai naigadi mwnwi se lai tongbaikha. Hwnkhe yang hwnkhe tei srap bai jok twi phaikha ta, srap bai jok paimani khe jok mano hwnkhe ba haini bagwi nai hamo hwnkhe aswk twi phaikha. Hwnkhe tini emni khe bisi pailiya, haphano oro no thangkha 300 400 rok. Hwnkhe tabuk nai tongdi norok ani video no do. Leng suka himwi phaimani hwnkhe ba yathek sai tongo ani, pura yathek samani tamse yathek saka. O mwnai khe daily daily boro berai sido, masono kwrwi khe ekdom berai mang tongo, nogo phaiya. Khe tak tiffin chagra nako, tiffin chabai norok malai subano mai mi songphuru. Wak bahan se songsiwo. Obono ekdom baja kwran khe songnai. Ekdom ekhe pi wngko gas pai thangwi nai. Koros kosto kosto ma songsiwo. Wngko wak bahan. Ta wak bahan songra nako, songwi paiwi norok malai subano. Hwnkha khe wngko godok khaina bagwi ready khaijak. Baikang, khundrupui, hwnkhe tei muising bwlai rijak tei alu rijak. Sidra pitra ta khai do. Ko nai nai di, yang gudok khaina bagwi nai. Gudok bai ready wngjak, hor bai se mami ma songo haini bai mar kheno kolom ma se video rok khlai maya. Nai tong nai video no, chajak khe like, comment, share khai di. Pai lakso kaisa naio horo no mwnai pai tongmani, hwnkhe obo chasinai. Hwnkhe 10 taka se, obo 10 taka dam di sadi hinso. Tei doro pai lakso khaisa gana, mai mui songre songre ekdom gandhi rok sitra pitra guys, ignore khai di. Moso berma sogwi nagra na kho chanani. Tabuk hwnkhe to moso rok togwi agwi napaikha sogwi nai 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 moso kwthwi rijak haphano oro kwchak khe nuk phano obo moso kom se rijak do hwnkhe horo no chana muchung kha hwnkhe horo no chasinai jephuru chana muchung aphuru phat chakhe chana muchungo hwnkhe ta chana nai tongo nai nai di sab sab thokjak comment khe sadi. Mairang letha peta hai thaka gudok gudok ni bwtwi kwlai mairang letha peta hai thaka nai nai wak bahan baja khaijak gudok hwnkhe yang khe to lebu iko chagana kho thaske hinar toi. Tabuk chagrana kho mai. Mairang letha peta ino comment ta khai do. Mo gudok bwtwi si. Hwnkhe iko. Mui khe ekdom thaske songjak tini. Jotono phung kaham guys. Tabuk hwnkhe phung aisiri siri, aisiri siri bolte 8ta 9ta, tabukno mwkhang khorang sui phainai manwi rok hupainai. Mui songna hinwi mui kono phano kwrwi bwla hwnkhe haini bagwi nai. Mani ma muilok kaimani ah jaga muilok kwbangma tongo ba muilok thaisa ekdom phaisa ni ojon khagwi nahakha. Hwnkhe obo khe tini chwng muilok khe thok bai songchaya. Wngkha bwtwi khe songchanai ta hunta liwi. Hwnkhe tabuk helebwi noro moso thaini thaitam phekagwi rikha. Hwnkhe tei berama riwi rikha. Hwnkhe munna phuru rosun riwi rinai bwla. Hwnkhe haini bagwi nai piyaj rok riliya ta. Hwnkhe sabo sabo norok bo omo hai khe chakhe thokjak na thok bai da thokjak comment khe sadi do guys. Hwnkhe ang khe omo hai khe hunta li chakheno mar khe thokjago ang thokni mui rok chai maya. Mangso rok rok hwnkhe simi se baja rok chai mano. Tei alu baja kisa chai mano ta. Hwnkhe muilok rok khaklu rok hwnkhe hunta li chakheno thokjago. Hwnkhe tabuk obono songchinai muilok tini to kono mui songwlak hwnkhe miya sarini bo tok bahan kisa tong bwla. Hwnkhe miya sarini tok bahan kisa tongo, miya sari tok bahan songmani hwnkhe nokno phunukjakliya. Hwnkhe miya sari tok bahan bai chanai. Phungni mai chanai tongo, mo khe tini muilok songmani, muilok bwtwi ta wngkha rosun rwui. Yang khe mo to miya sari tok bahan, miya khe to leg piece simi chakha. Tini khe bahan chasinai khe ta mai chagana. Mai chapai norok malai suan do guys. Thaisa thaini kok sa nango norok bai, hwnkhe malai suan ta. Saichung saichung mai chakha, kisa phano chai maya wngthango pura. Mui jesa thokjak phano mai chai maya wngthango ang. Ang kaisa kok sana nangno guys, jephuru phano ta ang jekunu manwi no hamjagwi nai chajagwi nai nadi o manwi pura tikiya. Jate jate nosto wngthang. Bwskango ang o kajol kaisa hamjagwi nai paitungmani ta. Dam to damya bisi, 100 taka hinmani 80 taka twi phikha ta. Abo miya salsa se wngkho, obo se swbai nai peda peda khe sap. Chini nong borok aske se kena wng bai. Selap kwrwi. Ang jekunu manwi no chajak di, hamjak di, o manwi khe dati nosto wng thang. Ang no pura ma kabu, pura bwkhani mote wngya hwnkhe. Ang le pura, ang mane okra phano ang pura cherai hai se, ang pura kapna muchungo nijini manwi rok nosto khai rijak kha hwnkhe. Mai chabai norok malai suan do. Saichung hwnkhe mai chai maya wngthang. Mobile nai phano chai maya wngthang. Guys, nokno ang kaisa kok sanai, norok comment khe sadi, chwrai achaiya sani, mane khenta bwsa subui tonkha kaise, mane subui tonmaya hinwi sao bui baksa, hwnkhe suda subman submaya comment khe sadi. Ang khe to haino bo bed cover nosto wngkha hinwi nai, mane bed cover kichik thangma bwla khe patla jat, hwnkhe haini bagwi eko chikon te kheta subui tonwi rimani, mane kheta bolte norok bo buji saimaya tusuk tai ko mota moti torwi hin. Mane subui ton da tonman tonmaya comment khe sadi. Mane bui khe to sao ta submaya hinwi sao baksa borok, baksa borok khe submano hinwi sao. Hwnkhe saimaya suda subman submaya haphano ang khe to. Bo ri bara hwnkhe bo subkha ta. Hwnkhe hai phano bo chwraini banta hinwi to ang uansukgwi subya. Mane haino kam rok nangkha khe mane fridge rogo phano mane saka o kholobwi rina bagwi hinwi submani si. Hai phano mane bui sao ta. Wngkha kheta submaya hinwi. Hwnkhe suda subman submaya comment khe sadi guys norok jara saimanai rok. Hwnkhe jodi submaya hwnkhe tangmano sukrokwi painai. Hwnkhe submano tonmano hwnkhe to tonwi rinai ta. Haino tusuk chikon chikon subui tonkha bed cover kwcham wngkha bwla haini bagwi ani yago nai naidi ko. Hor bai mai songkhe daily omo hai khe tusumui nango ani yago. Hwnkhe suro suman sumaya norok comment khe sadi guys. Ale saimaya khe ba. To. Nogo current tongo, obo se current switch rijak, hwnkhe ba mane fan rijak ta, hwnkhe saimaya current tongo hinwi. Sida kolomwi nai duibar tukui paikha. Duibar tukui pai tak se nai nai mase current tongo. Bwkhani khe sujaya no haphano tak thui bwchamani bwla, rokoi bwchamani, rokowi bwchamani bwla. Kaini bwkhani khajaya. Bwkha rok lok tongbai kha tangwi jani. Tei phaina nai tongjajago kha, teisa sal tung khe bo tungna rwngya, watwi phai khe bo phaina rwngya se, atwi chini oro naina gari. Sidano pura nokho somsai tongkha tabuk. Sal bo tungo nokho bo somo, tini khe pura thas khe watwi phainai. Ekdom daily no atwi. Sal tungkha bo tungnai pura, watwi phai khe bo phainai pura. Ayang go khe daisong kam khlai tongo, eko. Daisong kam khlai tongo. Sida kam rok haino duai bai khe nok rok tang bai gaya. Nok watwi mamang sini khe bai khaina ba. Hwnkhe satung tungkha tungo mar khe. Tung phano kok kwrwi current rok tongkha le. Nobar sip sip wng tongkha eko. Nobar sip sip wng tongkha pura ekdom. Yang khe le satung tungjak. O yang bare nohok kosom. Som tongbai kha nokha. Lama bo kam choli tongo drain. Lasi nungna kho sal tungmani, ahai sal tungya phano tamo se basa kolom jaka sai se maliya. Obo hwnkhe kisa santi mano, tei nini saita maja rok hwnkha khe nungkha hwnkhe no mane bukhuk kwtwi kwtwi wng tongo ta. Omo hwnkha khe nimbo pani bwla haini bagwi hamo mwnai twi rwphaimani bo pai nungo hwnkhe ba ano twi rwphaikha ta. Yak kwchak kwchak dohan tangwi bo eko.